Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv nrog rau tsoom kwv tij phooj ywg tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau kawg nkaus hnub no kuv yuav coj nej thiab peb sawv daws rov qab ua ke los mus saib paub txog tej xov xwm tshwm sim nyob rau ntawm sab teb chaws Suav ua ntu zus los mus ntxiv. Xws li los ntsib tag nrho sawv daws nyob rau hnub no yog hnub tim 24 lub 6 hlis ntuj xyoo 2021. Kuv kuj zoo siab kawg nkaus mus tshawb fawb tau ib tsab xov xwm. Kuv yuav muab tshaj tawm raws nraim li cov ntaub ntawv tau qhia txog tej ntsiab lus tseem ceeb muaj nuj nqis tuaj pub rau peb tsoom Hmoob thoob plaws hauv qab ntuj ntawm no. Txhua leej txhua tus tau hnov loo caij nyoog kom sawv daws tau paub ua ke dua thiab. Ntawm tsab xov xwm kuv tau muab tshaj tawm hnub no nws muaj lub ntsiab lus tseem ceeb txog hais tias ntawm sab teb chaws Suav cov tub rog kuj tso dav hlau tua txog rau ntawm cov mos txwv hoob pob mus roo rau ntawm Suav pej xeem cov vaj cov tsev tsaug tawg coob leej ntau lub thiab ua rau pej xeem Suav tau tuag coob kawg nkaus li. Raws nraim li ntawm cov ntaub ntawv rau tshaj tawm los rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm thiab mus rau ntawm cov tub ntxhais tshaj xov xwm lawv kuj tau muab tshaj tawm qhia tseeb paub meej tuaj mus hais tias nyob rau lub caij nyoog dhau los no ntawm sab teb chaws Suav tshwj xeeb yog nyob rau ntawm lub tuam ceeb nroog Ci Mis, mas nyob rau hnub tim 21 lub 6 hli ntuj uas yog lub hli ntawm no, ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm txog rau ntawm kev ua rov rog uas yog nyob rau ntawm sab teb chaws Suav teb, lawv kuj tau npaj muaj li kaum 5783 leej uas yog cov tub rog nyob rau hauv tuam ceeb nroog Ci Mis yuav xa tuaj mus rau ntawm cheeb tsam ntug dej hiav txwv uas yog tuaj mus sib ntaus sib tua nrog rau ntawm sab teb chaws Lav Xias thiab ntawm sab teb chaws Kaus Liam qaum teb no. No ces nyob rau lub sij hawm cov tub rog ntawd kuj raug cov nom tswv lawv muab xa mus rau pem roob uas yog los mus sim txog rau ntawm cov mos txwv hoob pob ua ntej. Ntawm 5000 tawm leej tub rog ntawm no nyob ntawm cov nom tswv kuj muab cais ua thaj tsam li peb pab mus rau ntawm plaub pab. Ntawm ib pab tub rog cov nom tswv lawv kuj coj mus sim txog cov riam phom nyob rau pem roob, coj mus txog rau ntawm cov tsheb tuam dav hlau thiab muaj ib pab lawv kuj siv txog rau ntawm cov nkoj nyob rau ntawm cheeb tsam ntug dej hiav txwv. Ces nyob rau ntawm pab tub rog uas yog los mus tsav txog rau ntawm cov dav hlau tua cov mos txwv hoob pob nyob rau saum nruab ntug, ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm txog rau ntawm kev ua rov rog nyob rau ntawm sab teb chaws Suav, lawv kuj tau cuab txog rau ib daim phiaj ntawm ib sab tsuas. Ntawm daim phiaj ntawd qhov ntev muaj li kws 28 mev, nyob rau ntawm qhov siab ces muaj thaj tsam li 40 mev taws. Lub sij hawm cov nom tswv lawv cuab tau daim phiaj ntawd tag, ntawm cov nom tswv kuj muab txog rau ntawm cov tub rog uas yog lawv los mus tsav dav hlau ntawd muab cais ua thaj tsam li ntawm yim pab. Nyob ntawd muaj ib pab muaj txog rau li yim leej tib neeg mus rau ntawm cuaj leej tib neeg nyob rau sab hauv. Ntawm lub sij hawm thaum pab thawj thawj cov nom tswv lawv kuj tau kom tsav txog cov dav hlau thiab yog los mus tua txog rau ntawm daim phiaj uas yog cov nom tswv lawv tua cuab nyob ntau ntawm sab tsuas ntawd. Ntawm pab tub rog uas yog lawv tau tso dav hlau ya los mus ua ntej ntawd, ces kuj muaj txog rau ntawm yim lub dav hlau nyob rau ntawd, ib lub muaj li kws peb plaub tus tib neeg zaum nyob rau hauv. Yim lub dav hlau kuj ya los mus ua ke uas yog los mus tua txog rau ntawm qhov chaw uas cov nom tswv lawv tau cuab phiaj tso tseg ntawd thiab. Nyob ntawd muaj txog rau ntawm xya lub dav hlau uas yog cov tub rog nyob rau hauv lawv puav leej tua raug nyob rau ntawm daim phiaj cov nom tswv lawv tau cuab nyob rau ntawd. Tiam sis ntawd muaj txog ib lub nkaus nkaus xwb, muaj plaub tug tub rog nyob rau sab hauv, mas lawv tua nrhau nyob rau ntawm daim phiaj uas yog cov nom tswv lawv cuab cia ntawd. Ces ntawm plaub tug tub rog uas yog lawv los mus tsav lub dav hlau tua tsis raug ntawd, ces raug nyob rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm txog rau ntawm kev rov nrog uas yog tsav txog cov dav hlau ntawd, lawv muab lawb hauj lwm thiab tsis pub mus tsav dav hlau ntawd. Lawv kuj coj los mus ua txog rau lwm yam hauj lwm xws li mus kawm tes taw thiab los mus siv riam phom nyob rau sab nraud lawm xwb. Nyob rau ntawm pab thib ob uas yog los mus tsav dav hlau, ces tag nrho yog yim lub dav hlau tib si. Ntawm pab thib ob yog tua raug huv tib si thiab kuj tsis muaj teeb meem li cas thiab. Ntawm cov tub rog uas yog lawv los mus tsav txog ntawm cov dav hlau tua cov mos txwv nyob rau saum ntuj uas yog daim phiaj cov nom tswv lawv tau cuab tseg cia, mus txog rau ntawm pab thib rau nyob rau ntawm tus nom tswv loj lossis tus thawj tub rog uas tuav txog cov tub rog thiab tuav ntawm yim lub dav hlau ntawd, kuj tau tso txog rau ntawm nws pab tub rog tsav yim lub dav hlau thiab ya rov qab los mus tua txog ntawm ntiaj phiaj uas yog cov nom tswv lawv tua cuab tseg ntawd. Lub sij hawm thaum uas cov dav hlau nyob rau ntawm sab teb chaws Suav uas yog yim lub ntawd nyuam qhuav cuab pib sawv siab muaj thaj tsam li 1000 mev tawm xwb. Nyob rau ntawm cov dav hlau uas yog nyob sab teb chaws Suav ntawd tau muaj ib lub dav hlau muaj plaub leeg tib neeg nyob rau sab hauv thiab. tau tshav thiab ua rooj rau ob lub dav hlau, ua rau pab tib rau ntawd kuj muaj txog rau ntawm peb lub dav hlau twb tau poob nqis los mus. Lub sij hawm thaum peb lub dav hlau ntawd tau poob nqis los mus, ntawd nyob ntawd ib lub dav hlau muaj plaub leej tib neeg, peb lub ces muaj tag nrho yog 12 leej tib neeg nyob rau sab hauv. Tag nrho tib si raug poob thiab tau tawg nyob rau ntawm lub dav hlau tau kub hnyiab, ces ua rau 12 tug tub rog ntawd lawv kuj tau tuag tag sim neej nyob rau lub sij hawm thaum mus ua hauj lwm ntawd thiab. Nyob rau ntawd kuj tseem tshuav txog rau peb lub dav hlau ntawd kuj tseem tab tom ya los mus tua ntawm qhov chaw uas yog xws li daim phiaj cov nom tswv lawv tau cuab tseg. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum uas tau ya los mus ntawd, nyob rau peb lub dav hlau pom txog rau ntawm qhov chaw thiab pom txog rau ntawm peb lub dav hlau sib tsoo tau poob los mus, ua rau peb lub dav hlau uas yog tsis tau poob tseem tab tom ya nyob saum npoo ntuj muaj txoj kev ceeb thiab. Yog li ntawd ua rau peb lub dav hlau ntawd lawv kuj ntshai thiab ib yam li hais tias lawv poob hwm lawm. Ces thaum lub sij hawm lawv ya los mus txog ntawm daim phiaj uas yog cov nom tswv tau cuab tseg ntawd, ntawm peb lub dav hlau uas tseem tab tom ya sab saud kuj tau nias txog cov muam txwv hoob pob ya los mus nyob ntawm daim phiaj ntawd thiab. Lub sij hawm thaum tua los mus no ces ntawd peb lub dav hlau ntawd kuj tau tua raug nyob rau ntawm daim phiaj thiab. Tiam sis thaum dhau los mus ces muaj txog ib lub dav hlau ntawd muaj txoj kev txhawj ntshai kawg nkaus li ces tsis nco qab nias txog rau ntawm cov riam phom uas yog muaj cov muam txwv hoob pob nyob sab hauv tawm. Lub sij hawm thaum cov muam txwv ntawd ya tuaj mus, raws li cov nom tswv tau tshaj ntaub ntawv lawv muab qhia hais tias nyob rau ntawm cov dav hlau uas yog lawv tau muab rau cov tub rog tsav zaum no, yog hais tias thaum nias nyob rau ntawm cov muam txwv tawm nyob rau ntawm cov dav hlau tuaj lawm ces yog hais tias nyob rau ntawm lub dav hlau ntawd tseem tshuav cov muam txwv uas yog tias tsis tau nias tua ces cov muam txwv ntawd ua tib si tseem nyob thiab. Yog li ntawd muaj txog ib lub dav hlau ntawd thaum nws nias tawm cov muam txwv tag, thaum dhau plaws nyob rau ntawm daim phiaj lawm nws kuj ho tsis nco qab nias qhov chaw tua thiab. Yog li ntawd cov muam txwv yog huv tib si thiab tseem ya kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd thaum uas kev rov qab los mus nyob rau ntawm qhov chaw uas muaj txog cov tib neeg ntse coob coob, los yog tias kev rov qab los nres ntawm lub dav hlau ntawd no ces tsis nco qab nias cov muam txwv ntawd los mus raug rau ntawm coob leej ntau tus cov pej xeem nyob rau hauv zej hauv zog. Xws li thaum cov muam txwv ya los mus thiab lub dav tseem tab tom tua los mus ces yuav lem rov qab los mus, ces kuj lem ib lub chaw deb thiab yog lem cov qhov chaw dav dav, yog ces kuj hla rau ntawm pej xeem cov vaj cov tsev rau ntawm sab teb chaws Suav. Cov muam txwv ntawd cia li ya mus raug pej xeem vaj tsev thiab raug ntau qhov chaw kawg nkaus uas yog cov nom tswv lawv kuj tsis paub hais tas thiab. Lub sij hawm thaum peb lub dav hlau ntawd tau ya los mus nres nyob rau ntawm cov nom tswv lawv coob leej ntau tus nres rau sab hauv uas yog qhov chaw nres dav hlau ntawd no ces ntawm lub dav hlau ntawd mas cov muam txwv kuj tsis tau tag thiab kuj tseem tua ua ntu zus los mus raug ntawm cov nom tswv uas yog lawv nyob rau hauv av xws li tej av mas txawm ntoo ntws tuaj. Ntawm cov nom tswv lawv thiaj li tau yog tes thiab los mus thiaj li muab txog rau ntawm tus chij Suav ntawd tsa kom cov dav hlau ntawd nres thiab. Ces raug nyob rau ntawm cov nom tswv uas yog lawv nyob rau hauv av xws li tej av mas txawm ntoo ntws tuaj. Nyob rau ntawm cov nom tswv lawv thiaj li tau yog tes thiab los lawv thiaj muab txog ntawm tus chij Suav ntawd tsa kom cov dav hlau ntawd nws nres thiab kom cov dav hlau ntawd ceev faj. Nyob rau lub cov dav hlau lub sij hawm lub nws pom cov muam txwv ntawd tseem ya ya tawm mus rau qhov chaw tias ncho pa lug, thaum ntawd mam li nco qab ceev faj ces mam li nias txog kom cov muam txwv ntawd tsis ya no ces lub sij hawm thaum nqis los mus nyob rau ntawm cov nom tswv uas xws li cov nom tswv loj kiag, ces lawv muaj txoj kev chim siab rau ntawm plaub tus tub rog uas tsav lub dav hlau ntawd, lawv kuj tau tua ntawm plaub tus tub rog ntawd uas yog xws li muab rau lub txim hnyav kawg nkaus ntau thiab tau ua plaub tus tub rog ntawd kom lwm zaus lawv ho nco qab txog rau ntawm qhov chaw uas yog tua li no thiab. Yog tias thaum ua rov rog mas tua li no los mus yuav tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim. Tiam sis nyob rau tam sim no uas yog mus sim riam phom xwb nyob rau pem tej roob, yog mus tua tau li no mas yog ib qho phom sij kawg nkaus nyob rau ntawm cov pej xeem nyob rau sab teb chaws Suav. Nyob rau ntawm cov nom tswv lawv kuj tau tso txog rau ntawm qhov teeb meem ntawd thaum uas cov dav hlau tau poob thiab mus rau ntawm cov tub rog tua tau tej muam txwv li no, tsis muaj teeb meem uas yog xws li tshwm tej qhov kub ntxhov kawg nkaus xwb no ces nyob rau ntawm cov nom tswv lawv thiaj li tau mloog qhov tseeb hais tias yog tim li cas thiaj tsis nco qab txog tej no ces cov tub rog ntawd mas lam mam li muab qhia hais tias lub sij hawm thaum uas ib yam li ib qhov teeb meem dab tsi tshwm sim loj tuaj lawm ces ua rau yus muaj txoj kev txhawj thiab ua rau yus muaj kev ntshai ib yam li tias poob hwm poob plig. Yus pib mus rau txoj kev ntshai lawm ces thaum ntawd ces yus tsis nco qab ceev faj txog sab. Thaum uas cov tub rog ntawd ces lawv ho rau tej teeb meem li no tag, ntawm cov nom tswv lawv kuj coj txog plaub tug tub rog uas yog tau tso cov dav hlau ya uas tseem tua rawv cov muam txwv ntawd lawv kuj coj los mus ua lwm txoj hauj lwm thiab kuj tsis pub tua dav hlau ntxiv lawm thiab. Ntawm ob lub dav hlau ntawd mas kuj tsis ntsib teeb meem li cas ces kuj tseem tab tom ya mus rau qhov chaw xaus thiab los tias yuav mus rov rog nyob rau nram hiav txwv. Mus txog rau pab thib yim ntawd kuj tua tsis ntsib teeb meem li cas lawm thiab kuj mus dawb huv. Cov nom tswv lawv kuj tseem npaj txog rau cov tub rog uas xws li nyob rau ntawm cheeb tsam lub ntiaj hiav txwv uas yog tseem tab tom los mus sib ntaus sib tua nrog rau ntawm sab teb chaws nyob rau hiav txwv. Nyob rau ntu tam sim no nyob rau ntawm sab teb chaws Suav mas lawv kuj npaj txhij txhua txhua yam xws li tus tub rog mus rau ntawm ntau tsav ntau yam khoom sib ntaus sib tua xws li tej mos txwv thiab. Nyob rau ntawm cov tub rog sab teb chaws Suav mas lawv kuj los kuj zoo siab rau qhov lawv kuj tau ua tub rog thiab tau txais kev ua tub rog, ces kuj paub siv riam phom los kuj muaj ntau tsav ntau yam tau ntau qhov lawv tsis nyiam, muaj ntau yam qhov lawv kuj nyiam thiab. Ua rau cov tub rog thiab ntawm coob leej ntau tus cov pej xeem mas lawv kuj tsis muaj lub laj lim tswv yim, kuj tsis muaj lub peev xwm hais tias yuav rov qab los mus tawm tsam nrog rau ntawm sab teb chaws Suav dua ntxiv. Vim rau qhov hais tias nyob rau luag lub teb chaws rov qab los mus tawm tsam luag ces yog qhov uas rov qab raug ntes kaw ntawd ces yog ib qhov 100% thiab yog tias tau zoo nyob lawm ces kab tsij nyob ruaj me ntsis tsis txhob phov phov ntau. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib mloog txhua leej txhua tus, nej qee tau lub caij lub nyoog tuaj koom pib thiab noog xov xwm ntawm no nrog kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus. Nco qab ntsoov leej twg nyiam thiab hnov txog kuv tshooj xov xwm Hmoob ntawm no pab caum thiab tiv tauj txhawb nqa kuv lub dag lub zog ua ntu zus, kom kuv paub txog tias tseem tshuav nej coob leej ntau tus nyiam thiab hnov txog rau ntawm tej xov xwm plaub ntug kub xov xwm txheej txawv txav thiab txaus ntshai nyob rau lub qab ntuj tab tom tshwm sim muaj ceem thiab txaus ntshai tshaj plaws. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej nyob tom vaj hauv tsev mus khwv kev lag luam los tag nrho nej txhua leej txhua tus tseem tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Mam tau caw thiab koom nej sawv daws rau ib tsab xov xwm tshiab tshiab sawv daws saib tau tom ntej ntawd no.